Okay. Hanap po to. Hanap po to. S. Tingin? Tingin nga kung yan yan. Parehas. Patingin. Galing. O, lagay dito. Ito. O, nahulog. Baliktad. Baliktad eh. Ito. Yun sa baba. Yellow. Ito. Letter G. Yan. Yan. Tingin nga. Yan ba yan? Patingin. Ano yan? Ah, tingin, tingin. Galing. Galing. Ito naman, ito naman. To. To. Ay. Parehas kasi. Ganyan talaga. Ay, hindi. G pala yun. Galing. Galing. Eh, ito, ito. Ito. H. Galing. Ito, ito, ito. Okay ba? Ang galing. R. Ito, R. R. Ito, R. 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 Ito, color blue. R. R. Ay, sumisigaw na si Sam. Galing yan. Oh, this one ate. Hindi tumatayo. Letter D. Yan. Letter D. Galing. Meron pa. Ito naman. Baliktad naman. Nasaan? Galing. Hindi, natuto na. Eh, ito naman. Baliktad pa. Kunin mo dun. Kunin mo. Yun. Ay, galing talaga yan, Dad. Saan ka pa? O, ito naman. This one. F. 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 Ito. F. F. Galing! Oh, balayas. No, ito naman. T. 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 Galing! T, ayun dada. Ito naman. A. A. Hindi niya abot. Ayun, galing!